What's up, guys? Welcome back to my YouTube channel. It's your boy Jake, Vibing with Jake, and I'm back with the next banger. So remember to like, comment, share, and subscribe to my post notification. Enter your boy for new video. So today, in this video, this is a story time. It's like story time how, wait. Story time how my first day at school. So, if yuh interested fi hear this, remember fi like. Remember fi like, comment, share, and subscribe, turn on the post notification bell, enter and drop a new video. So, further ado, go get in the video. Guys, the first day mi go to school, guys, like, the first morning mi go to school, and mi quite nervous at the time, the first day when mi go to school. See? So mi kinda, like seh, nervous, mi kinda nervous on my first day, 'cause mi stand up and, like, dem did a call names and dem stuff deh, and mi hear my name, mi hear my name, mi just go in, mi just go in the line. Yeah, so mi just go in the line and so mi just go in the line and mi just seh, "Alright." Yeah, so mi just go in the line and mi just seh, "Alright," mi just go in the line, everybody just a look pon mi. And yeah, mi tell yuh this, this is the first mi new inna the school, yuh see? Yeah, so, yeah, so mi go in the line now and dem seh leader haffi go to the class. So mi go in the class now, the teacher dem seh, the teacher seh, "Go hold a seat, Jake one." And mi go look, and mi go siddung beside one boy and one girl, and bro, fi the whole day mi quiet. And the teacher dem tell mi seh, mi fi go, what yuh call it? Mi fi go, go buy mi snacks and thing deh. So mi get up now, everybody just a stare pon mi. Mi a seh, "A wah this? Everybody just a stare pon mi so." And mi a seh, "Yo, that kinda, it kinda look awkward to mi, bro, 'cause, yuh know, everybody just a stare pon yuh for no reason at all, yuh see." So mi just a, to myself, mi a seh, "A why mek everybody a stare pon mi so?" Yuh see, so mi a kinda a seh to myself seh, "Why mek everybody a stare pon mi so?" So mi come back inna class now, everybody still a stare pon mi. Some people seh hi to mi, and mi just seh back hi, and mi and one boy start talk, and we start talk, and we start talk now. It lead on to the whole school now start talk to mi. And then when lunchtime come now, everybody deh a question mi and everything deh, and how mi and this a girl a do collaboration, how mi and this, yuh know, the girl was Tish, right? How mi and this girl did the video and dem waan know everything. Some a dem screen record mi pon TikTok. Mi know seh mi deh pon TikTok active, so remember go follow mi TikTok, Girl Cook. So dem screen record mi. Dem screen record mi and dem a show mi, and this likkle brown girl, this brown girl, she rate mi a lot, and she first come to mi and seh, "Watch a video dem," no, she seh, "Watch a video with you and Tish." And mi seh, "Alright, thanks and big up yuhself," and so. So mi tell her, so she start seh some things to mi and so on. So mi tell her seh, first she tell mi, ask if mi good, and mi seh, "Yeah, man, mi good, man, yuh see it." So, yeah, so, yeah, yuh know. Yes. So mi a turn friends, and di next, and di other day, mi get fi go pon her TikTok. Go pon her TikTok and start follow her. She follow mi instant. She know seh upcoming influencer a follow her, yuh know. Her skirt, her things dem. So a so mi and dem counteract so good, because di first time mi go deh, mi think seh Yo! So mi and dem kinda counteract in di way. Mi a come, guys. So guys, we soon come back. Mi soon come, mi end di video. I just wanna, so mi soon come back. So yeah. So guys, so and then as everything go on and so and so, so we end up meet up and everything deh, we end up talk and everything and so. Mi and everybody become friends and then yeah, so and so everything go down. So when we reach this far in the video, make sure like, comment, share and subscribe to my post notification bell and to your boy for new video. And remember to follow my Instagram, TikTok down in the description. So it's your boy. I am out for today. No, I am out for now. Yeah, so yeah, out.